Kasi birta thepi pen arjuik tha. EM Lunsing Teron alam cakateng bang troke praner ke patuma phan longli apota keron pon. Langpher BJP lapen EPHLC atum Congress ayalong kang raidun. Huluni Hemrong Rangalong ASTC Congress lapen BJP pen COIC EPHLC along amen cethapdun tanglo. Kidu ka phan ka panong pia hemso kitang kedim rong mongwe ke searutum ka humridam. Borlang solang sunta kijoy kelangadim pamanang ko. Atumi 15 number Mohamaya constituency arlo Jengronghang arong EM Lunsing Teron pen Jalinsi hadakido Jengronghang Sildharampur Terang arong Haihui Malom Arjiding Pluipen Forest along le Pua joine aradatung akisung donanglo Lasi bang so along le apata ake joy pen bang Trokepra Nerke Patumaphan Ronponlo Pinpur me kedam tang MSC Kiligahut rat kachuning ridun ateng alam cak EM Lunsing Teron kipiateng si pini rat akemang mate akari longle apota lapen Ayushman Bharat akart sitami ronpon longdo si alang itu moki foto tangke si laso awareness tang tarar kan ini kapaciti kan ko itu ring de pate putana ngaron pini jengrong hangarong long babu hem tailong ni tuhan silropo aratu ala tuhan mate kapre karong petado lasi sopota ki sulong lasi sopota long makene peneng itu dak 15 on Muhammad constituency long itu ma ABC mate rodone mas council on Karbi Anglong mas council on IM Lunsing Teron akai sa ala ini itu mana kira ba joine pen ala election hai he apna pen la sopota ni itu dak reserve forest reserve long kedo tum an ala ni pota itu pen PG puna che cha joine pen ni tum pini 2020 pini apora ma itu pota itu kelong jani tum raga tum je rohan ro pen dang lo itu dak kado he pota kelong ala tum an fanstami ala ni tum ala ni phane tum Hadak arat EM Lunsing Teron aphan ningkang sam akiru lapen kachuru pajirpon dokmoka pen longkiram Teron Newsfast Karbi Anglong Atumi Langpher constituency angkang barilong tong piarong Langpher Congress Mondal Committee klembang amai padupon Mailong Joy Singnar Maipu Langpher Congress Mondal Committee Kacharia Mailong Longki Inti Maipu Congress Block Mondal Rongbong Terang KADC Mohon Teron Youth Congress Dipu LA Maipu Penchenglok Penang An Ketikiding atum Chetong Dunsi Mailong RD Pidun Bangso Mailong Barilong Tok Biarong Pen BJP Klembang Pu Don Plikebra Pho Lapen APHLC Pen Edon Congress along Chepa Ogdunsi Congress along Hoor Pidun Tanglo Anpart akirang GMLA kilik along Congress along si kam klem dun po lapen pahay dun po pusi lamchak biranti Newsdesk report Newsfast Karbi Anglong Karbi Anglong pen Nagaland ahoy alam ki Karbi Anglong Autonomous Council lapen state sarkar kachari ke thegiding atum thangnat asai ki deng RD ki pik kavedet ajok non anta judun ea sonsi cheplang det sonsi non malop naga atum Karbi Anglong along le amek nangkhachi bilor ajok disapur arong adung kedo daldili forest reserve along le along aron re kache raijia puthak puthot lamki ke klang ajok adoya hoy kedo arara tumpen chihuri sai dokoglo puri bo kila dukuri bo धमकी ना दिबरे क्यों चा क्यों चा क्यों चा तुम कैसा हां कौन का मार बोला है मार बोले आ नहीं दे मिहिन गुड बो masai ro habsang sanan bijing jaba habsang बाहर कथा पास है masai ro habsang masai ro habsang Newsdesk report Newsfast Karbi Anglong Fuluni constituency alok Fuluni Hemrong Rangalong Pini
song kang dangamai kangni bang so mailong ASTC Congress lapen BJP a party pen cheu ponsi pangrum pet pen bang thong kebrai sietum EPHLC asongalong chepok don tanglo lapen Karbi garu akhayatum sita inglong asojok 6 sidul keot thip EPHLC asongalong pinipen chepok don tanglo lasi kewangji MLA kili kahut phuluni constituency along penke EPHLC atumsi haipon poputa ning chepat hepon Anparta bangso mailong 6 sidul aputhak bidisuri cepacoy ponsi EPHLC asongatum rat akisung pen kapajok ponjia phan popleng pin poputa jakpon bangso mailong maipu dhoniram timung dun maipu dorsing rongphar kongchun bang borsing timung rapchun bang dhonsing terang organizing chun bang khoyasing tokbi lapen William taroatum chetongdon rasat pla play tia EPHLC moi join accident মানে কিবা 6 শিডিউলৰ বিষয় কাৰণে আমি ট্ৰাইবেল মিলি পেলাই আমি মানে একেলগত মিলি পেলাই আমি কাম কৰিম বুলি কৈ পেলাই আমি ভাল পাই পেলাই আমি EPHLC-ত মানে জয়েন কৰিছো rong group labangso 6 শিডিউল আফারমান মানতাংতে এলেতুম ইংলং আসো labangso jakong afarman এলেতুম rong group arlo labangso tour program ke ponja phan enetum pache thangdampo lapen non pini labangso meilong nilitum long kaprek BJP Congress lapen TMC lapen SDC CPIML pen nilitum long nang chepok dundo lakadok awe pen bang thongkebra isi lapan bak nilitum long nang chepok dundo tangte labangso a Congress a BJP atuman pungtung Congress adu eletum labangso 2015 aningkan labangso ilitum Karbi Anglong matangte ilitum labangso tribal halabangso tribal sel ilitum kachingwai kachingsai halabangto aron sitame alang litum nang pawir datlo lapen rong group arlo itum labangso jakong bang non awedatlo la so joine si rong asar kadok we tum tame isi aning gipung ason sinang mandetlo ade pini ilitum thekdanglo la solar bangke judicial court sinang biko labangke ilitum ningdu kalang asi non BJP atum labangso council along eletum batai memorandum pilo separate electoral roll semar nang jipu sitame alang litum anu cedende lapen high court tame case bidelo PIL pidet pen high court pen naman ke do high court tame rai nang pilo council separate electoral rolls nang tum jongjong se somar non pu piniarni ta alang litum non puda semar medetlo pulangte Karbi matangte tribal asoke labangso BJP Congress aphan pengke non ke bangji 2021 son labangso MLA election abangke ariza labang tangte autor bang pipo pusi pini labangso John extended a meeting nota kaprek a party pen ke bang halabangso tum sitame pini waidak rat a thengno alang litum ta ningjelo Phuluni penarun crew Newsfast Karbi Anglong ke Kijui kelang adim dopi jong si tourist department pen saya modeng pon pulote penang anamidu piunji son si 14 nong korkanthi MAC constituency angkang nihang langso pen kahelo kilometer pho anbak hada kedo borlang so lang sonta elong kilang me pik adimlo thengpi thengprang clear seng pen kido ketha kereng me ingsam dop anpin bangso alang sun along picnic party kechodamji lapen kilangdamji aphan monidatum chejeng tutiti seta hadak jasemet ke kachilenga towar misen pen semar pon puasonte anso se kijui kelangatum wangji kijui kelangadim pinchong pon pulote hada arat atumta ason awar sai long pen choki chokam amo chingthurdun unpo anparta tourist department pen isibak awar sai pi puasonte council of hanta meduta longji lasi Karbi Anglong autonomous council pen bangso adim ke tourist spot kapinchong pon jiaphan cherok tok aradatum pen tuning report news desk report Newsfast Karbi Anglong Sarkar pen kapanong pipon kiduk det aradatum aphan pura socheng dhenta constituency arlo bibia kroarong IAY hemso kidamtang congress kachari bomahut angbong kache jogdun atum atangka panglimpi dun et puajok ahem so abang patang pipe dokoksi koi krailo lapen ajehang adim kiduk kali Mithang atum si asarnung chidiblopu bangso alam KSA atum adim humri damsi ahok pet kitangte aputhak alam longpon lasi prabjin pen bangso hemso kitangte adim mate ahem kedoan kapatang ponje phan tuning ripon Romo development jitu staff
Inya lapen video lang teman tuning dulu aja jitulah khem ketang te dak romo biarlo kedoan dak bibia kru mati bibia parang damo damlon nitum khum drop pho kedo ketang te do la selang nitum same ame thang sa je claim pen an chelang pen duty je claim same nitum tuning ripono la pen nitum dak local em kachero ti lang lipan same la haya kamlong sabsu rd pi jina chelang ni ma tuning ripono Anparta blog asor setame IAY ahem so chot kali PMAYG ahem so anta kilang cari dun kenang sot pusi KSA atum chuningri rongmong wepen jirsong ingti Newsfast Karbi Anglong Non malong so pan beer time tong sina. Come one come all TVS Langne Motors opposite Taralangso main gate Dipu Manja Road Karbi Anglong Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes including all genuine spare parts, accessories and servicing facilities, and also TVS finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000 492143 or 8472-039-605. Beer takang to ben manchurui thulo. KSA lang mili aro atum pini lorob langso English LP School asai hemalong pini ingdeng krepli mahangke thekarni katalon pon. Laso mayalong Biren Singh ing hipen Maichari ponsi alohi aman pen VDC chairman Vidya Singh Hanse lapen chopha pangjang KSA CEC Raju ingti Difu Regional Committee Maipu Norsing ingti Chunbang Manik Rongpi lapen LYDC Maipu Dhon Rongphar Rong Asar lapen kedo anradatum chetong dun Pini ingdeng krepli mahangke thek arni pacheton ponsi HSLC asad langki undun atumaphan archo ponsi ing samjin pen mai pachun pon. News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Pinya beer tala pasi pajulo dumi thang me kardong.